Diolch yn fawr am fod efo fi heddi am y iaith Cymraeg. Beth heddi wneud mwyn hywyd o iaith Cymraeg yn y gweinydd? Wel, dyn ni angen wneud, dyn ni gael gwersi dysgu Cymraeg, felly mae pawb angen cael lefel 1, dwi'n meddwl, yn y ffos i gyd, ni angen gael lefel 1 siarad Cymraeg, felly mae o'n fel compulsory, mae pawb angen neud o. Lefel 1? Lefel 1, ie. Mae pawb angen gael lefel yna o siarad Cymraeg, so it's basic fel helo, bore da, pethau fel noffaith da, pethau fel yna, ie. Wyt ti'n gwybod faint o staff yma sy'n medru Cymraeg? Dwi ddim yn siŵr. Dwi'n yn siŵr faint o staff yn Dyfed Powys yn siarad Cymraeg fluently, ond dwi'n meddwl mae pawb yn y Dyfed yn cael lefel 1 o siarad Cymraeg, achos mae pawb angen cael y lefel 1, felly mae pawb yn gallu siarad chydig bach o Cymraeg, dwi'n siarad Cymraeg fel pawb, dwi'n gallu, mae gen i badge yn dweud dwi'n fel dangos dwi'n siarad Cymraeg, felly mae pawb yn gwybod. Diolch yn fawr. Wyt ti'n gweithio fel pennaeth? Cymwysterau Cymru? O, oce, da. Wedi gweithio yma am 4 blynedd. Cymwysterau Cymru wedi wneud mwyn hywyd o Gymraeg yn Cymru. Da ni'n sicrhau mewn cymwysterau yn oed 14-16. Nag yr un pryd. Felly, adnoddau ar hyn y blaen er mwyn sicrhau bod dysgu yn Cymru yn gallu cael mynediad at cymwysterau yn Gymraeg yn y byd a maen nhw'n cael. Beth ydy anawsterau a heriau with hywyd o Gymraeg yn Cymru? Cymru yn wlad dwyieithog a felly gan ysgrif o bobl sy'n siarad Cymraeg yn Cymru. Felly mae hi'n heriol weithiau i werthu manteision o astudio drwy gyfrwng y Gymraeg ac yn gymryd cymwysterau gyfrwng Gymraeg. Mae'r heriau all-16 yn anoddach fydd a felly mae angen i ni cydweithio i sicrhau bod yna fwy o gymwysterau ar gael yn addysg all-16 o'r bobl. Felly, drwy cydweithio, mae hynna yn helpu myfyrwyr i gael mynediad Fel holl busnes dadfod. Mae nhw'n heiddi cael yn Cymru. Wyt ti'n poeni am deffod o Gymraeg yn Cymru? A pam? Ydw anadlu. Okay. Mewn byd Cymraeg, saith, mae Cymraeg, mae plant yn siarad Cymraeg, mae ffrindiau yn siarad Cymraeg, mae bywyd Cymraeg, ond beth dwi eisiau gweld ydy bod Cymraeg yn fawr, a wedyn o ran cyrraedd miliwn o siaradwyr. Gyda'n gilydd, dwi'n positif allwn ni wneud, ond mae angen addysg Cymraeg yn fawr. Dim rhai yn fawr. Felly mae Cymdeithas Iaithau weledigaeth nhw o addysg Cymraeg i bawb. Dwi'n cytuno gyda hwnna. Drwy rhoi addysg Cymraeg i pawb, mae pawb yn cael blas o'r Gymraeg ac yn gallu llwyddo i siarad Cymraeg. Felly mae hwnna'n allweddol. Ala, wyt ti'n gwyfodoli i cymwysterau Cymru? Ydw, dwi'n gwirfoddoli. So dwi'n llysgennad dysgwyr. So dwi'n mynd i gyfarfodydd a dwi'n rhoi fy marn i a maen nhw'n clywed e. A fel disgybl, so dwi ym mlwyddyn 10. So dwi yn ganol wneud y cymwysterau fy hun. So mae fy llais yn cael ei clywed gan y cymwysterau Cymru. Dwi'n gwybod bod llawer o bobl ifanc fel ti yn dysgu Cymraeg Ydyn, ysgol. Ond mae llawer o bobl ifanc
dim yn siarad Cymraeg ar y street. Na, dydyn nhw ddim, ie. Yeah. Dwi'n byw yn Caerdydd, Yeah. does dim llawer o bobl yn siarad Cymraeg. Dwi'n mynd i ysgol Gymraeg fy hun, so mae gen i ffrindiau sydd yn siarad Cymraeg, ond mae hefyd llawer yn nhw gyda rhieni di Gymraeg, felly dyn nhw ddim wedi tyfu fyny yn siarad llawer o Gymraeg, felly maen nhw wedyn yn dueddol o droi i'r Saesneg a wedyn yn tynnu pobl eraill i siarad Saesneg hefyd, felly mae yn broblem beth yn dweud. O ran hywyddo'r Gymraeg yn Cymru, fel bobl ifanc, wyt ti'n poeni am diffodd o'r iaith Gymraeg yn Cymru? Ie, dwi yn poeni llawer, oherwydd dwi'n gwybod fel oedd y rhieni o'n nhw'n siarad Cymraeg drwy'r amser pan oedden nhw foedra ni, a maen nhw hefyd maen nhw'n dweud i gymaru a sut o'n nhw wedi tyfu fyny. Mae'r cenhedlaeth ni llawer, maen nhw mwy yn erbyn y Gymraeg, a pobl yn meddwl bod siarad y Gymraeg yn silly neu pobl yn meddwl yn negatif amdano'r iaith sy'n gwneud i fi boeni, yn enwedig gyda y genhedlaeth nesaf wedyn, so yn plant i, os bydd yr iaith hyd yn oed yn cael ei dysgu mewn ysgolion oedran nhw, a os bydd llai o Gymraeg, hyd yn oed yn llai o Gymraeg yn cael ei siarad na sydd yn nawr i fi. So, dwi yn poeni. Cai, fedri ti dweud wrthau amdano chi am di busnes? Enw fi yw Cai Rhys, dwi wedi cael fy magu trwy'r iaith Gymraeg fel iaith cyntaf. O, da iawn. A dyma brand fi, brand dillad ex-gyfeillgar o'r enw Gwalia. So, y bwriad Gwalia yw i ddysgu pobl am hanes Cymru yn bennaf, ffordd i hyrwyddo fe i bobl eraill, achos dyw lot o bobl ddim yn gwybod am hanes Cymru i hunain. Lot yn gofyn y cwestiwn beth yw Gwalia'n meddwl, a'r ateb yw hwnna yw Gwalia oedd enw Cymru, un o enwau Cymru cyn i'r Sacsoniad cymryd dros y wlad ei alw yn Wales. O, wir? Ie. Oce, wow. Achos mae rhai bobl hefyd falle ddim yn gwybod bod Wales yn meddwl land of the foreigners. So, wrth gwrs, dwi ddim yn cysylltu fy hun fel foreigner fy hun. So, trio dysgu pobl am Cymru, a dyn ni hefyd yn mynd i wneud casgliadau gwahanol i wneud fel esiampl gyda Mabinogi. So mae gennym ni casgliad newydd yn dod blwyddyn nesaf i wneud gyda Blodeuwedd. So dysgu pobl am Blodeuwedd, ond yn bennaf jyst hyrwyddo'r Cymru ar iaith Gymraeg. O ran hywyddo'r Gymraeg yn Cymru, beth di gwmni wedi wneud hywyddo iaith Gymraeg. So, wrth gwrs, mae yna ddim lot o bobl falle yn siarad Cymraeg yng Nghaerdydd i gymharu â ardaloedd eraill yng Nghymru. Felly, be ni wedi trio wneud wrth sefydlu busnes ni yng Nghaerdydd, mae yna lot o bobl fi wedi sylweddoli falle yn gwisgo fe rownd Gaerdydd. Mae gennym ni gigs yng Nghaerdydd mewn rhywle o'r enw Clwb Cana. So mae yna gigs Cymraeg yn mynd draw. Clwb Cana yn Pwn Cana? Ie. Oce. So gigs Cymraeg yna. So mae hefyd, ni wedi gweld weithiau pobl yn gwisgo dillad Gwalia bod nhw ddim yn siarad Cymraeg. So fi'n gweld mae'r brand yma yn gallu helpu pobl falle sydd ddim yn gallu siarad Cymraeg, mewn dangos bod nhw'n gallu hyrwyddo y wlad a'r iaith eu hunain mewn ffordd arall, trwy gobeithio gwneud i nhw ystyried dysgu'r iaith eu hunain a cynyddu faint o bobl sydd yn siarad Cymraeg yng Nghaerdydd. Oherwydd, siom gyda fi yw bod fi ddim yn clywed Cymraeg yn cael ei siarad rownd Gaerdydd i gymharu dy llefydd fel Steddfod, a mae'n iaith mor brydferth i glywed rownd just mewn unrhyw le, really. So, a mae hefyd gyda Caerdydd, o wastad yn neis mynd mewn i falle tafarndai neu restaurant neu just rhywle lleol lle ti'n clywed y iaith Gymraeg yn cael ei defnyddio. Achos mae'n eich chi automatically troi mewn i ffrindiau wedyn
gyda pobl sy'n siarad Saesneg rownd chi, a wedyn obviously chi'n gallu siarad Cymraeg. Dwi'n meddwl mae'n bwysig trio, fel ti'n dweud, trio gwneud i bobl ddysgu'r iaith, neu hyd yn oed just ddysgu am y gwlad eu hunain. Ond wrth gwrs, mae lot o ffyrdd gwahanol i ddysgu Cymraeg. Ni'n cael dechrau mynd yn fwy naturiol yn ysgolion nawr i gael Cymraeg, hyd yn oed mewn ysgolion Saesneg, maen nhw'n gwneud second language Welsh. So, yn ar y deg, dwi'n meddwl mae yna rhyw fath o trend yn cael ei greu nawr o bobl yn siarad Cymraeg. Ac yn ymwneud yn gallu diddori pobl ifanc i siarad Cymraeg gyda'i gilydd. Achos mae'n weld fel rhywbeth cool nawr. Mae'n cool. Mwy cool na Saesneg? Ie. Mae wastad i bod mwy cool na Saesneg. Wythimod ac enryn. Wyt? Ie. Bethan, lle di dwy wythau am di busnes? Medref. Siop sydd gennym ni yn Pwllheli, siop anrhegion. Da ni'n gwerthu cardiau, llyfrau bach efo enwa arnyn nhw, persia bach efo enwa arnyn nhw, bob math o bethau wedi i personoli. Da ia. Dim ond yn Gymraeg? Ia. O, da ia. O ran hiwyd o Gymraeg yn Cymru, beth ydy busnes wedi ei wynnu hiwyd o Gymraeg yn Cymru? Da ni yn gwneud y pethau yma hefo Cymraeg arnyn nhw, achos bod ni'n Gymraeg, achos bod ni yng Nghymru, ac achos bod y cwsmeriaid isio pethau hefo Cymraeg arnyn nhw. Oes gen ti llawer o bobl sy'n siarad Cymraeg? Oes. Neu Saesneg? Mi oedd Llŷn yn ardal Gymraeg iawn, ond mae yna lawer o bobl wedi symud i mewn i'r ardal, a dydyn nhw, does na ddim digon o bobl yn dysgu Cymraeg. Wedyn, erbyn rwan mae yna lawer llai o bobl yn siarad Cymraeg yn Llŷn, ond mae'r rhan fwyaf o bobl Llŷn yn siarad Cymraeg. Diolch byth. A hefyd, da ni'n cael bobl sy'n dod i'r ardal ar ei gwyliau, bobl Cymraeg yn dod ar ei gwyliau, a maen nhw eisiau prynu y pethau. Wyt ti'n poeni am diffodd o iaith Gymraeg yn Llŷn ac yn Cymru? Ydw. Ydw. Pam? Dwi'n poeni bod na gymaint o bobl yn ymfudo i Gymru o Lloegr yn bennaf, a dydyn nhw ddim yn dysgu Cymraeg. Dwi'n dysgu yma. Ti'n arbennig o dda. Diolch. A dwi'n poeni bod y bobl Cymraeg, dydy'r bobl Cymraeg ddim yn disgwyl i'r Saeson ddysgu Cymraeg o gwbl. Mae'r Cymru yn siarad Saesneg efo'r Saeson, heb sôn wrthyn nhw am ddysgu Cymraeg. Mae anffodus. Yndi. Beth da ni medru ei wynnu mwyn hiwyd o Gymraeg yn Llŷn? Dwi'n meddwl bod angen rhywun enwog, rhywun yn y byd teledu, a da ni angen aelodau seneddol i siarad efo'r bobl sydd yn symud i Llŷn, bobl sydd yn symud i Gymru, a dangos bod y Gymraeg yn bwysig, dangos bod nhw eu hunan yn falch o'r Gymraeg, ac annog bobl i ddysgu Cymraeg. Deud wrthyn nhw, da chi wedi symud i wlad arall i fyw, dewch wan, dysgwch Gymraeg. Mi oedd Llŷn yn ardal hollol Gymraeg 100 mlynedd yn ôl. Dydy 100 mlynedd ddim yn bell yn ôl. Felly dwi'n teimlo bod y bobl yma, aelodau seneddol, ac ser y teledu angen deud be am i chi ddysgu Cymraeg mwyn bod yn rhan o'r gymuned, mwyn cael yr ardal yma yn ôl fel oedd o 100 mlynedd yn ôl. Trwy o dreth,
Cymru Ie. wedi gwneud digon mwyn I chybu y Gymraeg yn Syn. Nac do. Na? Na do. Na. Dwi'n meddwl bod bobl gyffredin Cymru angen clywed gyn y bobl enwog yma, pobl sydd ar yn teledu ni, pobl sydd ar y radio, maen nhw angen clywed ganddyn nhw. Dim gyn menter iaith. Mae menter iaith yn bwysig, wrth gwrs, ond dwi'n meddwl bod bobl gyffredin Cymru angen gweld yn arweinyddion ni yn dangos bod y Gymraeg yn bwysig. Rodri, wyt ti'n gweithio yn Llyfrgell Genedlaethol Cymru? Llyfrgell Genedlaethol Cymru yn dw? Beth Llyfrgell Genedlaethol Cymru wedi wneud mwyn llywyd o Gymraeg yn Cymru? Wel, mae'r Llyfrgell Genedlaethol yn bwysig iawn o ran gwarchod yr iaith. Mae'n drysorfa cenedl. Ar hyd y blynyddoedd, mae wedi gwarchod llawer o hen lawysgrifau, hen ddogfennau, fel sydd gyda ni ar y stondin yma, Brit y Tywysogion, sy'n dysgu am hanes Cymru, ond hefyd yn gwarchod yr iaith. Yn dysgu yr iaith I ni trwy'r gwahanol gysgliadau. Mae'n sefydliad cenedlaethol, a iaith waith y Llyfrgell yw Cymraeg. Felly mae mwyafrif y staff sy'n gweithio yn y Llyfrgell Genedlaethol yn siarad Cymraeg. Felly mae hynna'n bwysig iawn. Ond hefyd mae'n gofnod, mae yna raglenni teledu yna, mae yna hen lyfrau, papurau newydd yn y Gymraeg. Felly mae wedi chwarae rhan bwysig iawn yn gwarchod yr iaith ac yn cynnal yr iaith ar hyd nid yn unig y degawdau, ond dros ganrif diwethaf. Beth ydy anawsterau a heriau wrth llywyddo Gymraeg yn Cymru? Wel, dyn ni'n wrth ymyl Lloegr, felly mae'r Saesneg yn amlwg iawn yng Nghymru, fel fyddech chi'n disgwyl. Felly mae'n anodd iawn gyda falle llai o'r bobl yn siarad, yn medru'r Gymraeg. Pan ddechreuais I weithio yn y Llyfrgell, oedd bron pob un yn medru siarad Gymraeg yno. Bellach, tua 3/4, wel mwy na 3/4 sy'n rhugl ar Gymraeg yn iaith gyntaf. Felly mae hwnna wedi bod yn bwysig iawn. Ond ni'n gweithio mewn gwasanaeth addysg y Llyfrgell ac dyn ni yn creu adnoddau ar gyfer ysgolion. A mae'r rhan fwyaf o'r adnoddau sydd ar gael ar gyfer ysgolion yn dueddol o fod yn Saesneg neu mewn cyd-destun Prydeinig. Dyn ni'n ceisio cyflwyno adnoddau sy'n ymwneud â Chymru ac sydd yn y Gymraeg. Felly mae'r Llyfrgell yn chwarae rhan bwysig iawn o ran cynnal a gwarchod yr iaith. Ond dwi'n meddwl mae problem efo system addysg. Ro'n ni'n gofyn I bobl ifanc ar y stryd yn Cymraeg. Ond dan nhw ddim yn ateb yn Cymraeg. Na, wel, yn Ngheredigion, mae nifer mwyafrif heleth o'r ysgolion a pholisi sydd yn golygu bod nhw'n dysgu trwy gyfrwng y Gymraeg. Felly mae nifer fawr o blant Cymru heddi yn cael ei addysg trwy gyfrwng y Gymraeg ac yn dysgu rhywfaint. Maen nhw yn cael eu trochi yn yr iaith Gymraeg ac mae'r gwaith sy'n digwydd mewn ysgolion yn wych. Mae llawer o'n mabwysiadu'r iaith yn naturiol, yn dysgu'r iaith yn medru siarad yr iaith yn rhugl. Yn anffodus wrth yn hyn, efallai bod nhw'n colli ychydig yr iaith, ddim yn ymarfer digon ohoni. Ond gyda phethau, gyda mwy a mwy o'r iaith o'n cwmpas ni, yn y cyfryngau cymdeithasol, sianeli ar y teledu, mae mwy o gyfle iddyn nhw ymarfer yr iaith y tu allan i'r ysgol, nid dim ond yn yr ysgol. Ond dyw hynna ddim yn wir am pob rhan o Gymru yn anffodus. Felly, pan I chi yn cwrdd â bobl ifanc mewn ambell I ran, falle fydda nhw ddim wedi cael y cyfle I ddysgu'r iaith. Sydd y cyfle yna sydd ar gael I mwyafrif o blant Cymru mewn ardaloedd eraill. Felly, wyt ti'n poeni am dyfodol iaith Gymraeg? Wel, dyn ni gyd yn pob Cymro Cymraeg yn poeni ac eraill yn poeni am ddyfodol yr iaith. Mae yna ymgyrch o ffreswm I gael mwy a mwy o siaradwyr Cymraeg erbyn y flwyddyn 2050 ac o weld
dyn ni'n ymweld â nifer o ysgolion ar hyd ar lled Cymru, a dyn ni'n gweld yr ymdrech sydd yna i ddysgu Cymraeg i bobl ifanc, a gweld y llwyddiant mae ysgolion yn cael. Wrth gwrs, ydych chi'n methu mynnu bod nhw'n arddel i'r iaith a cadw eu iaith ar ôl fy nhw adael yr ysgol. Felly, mae'n anodd, ond mae'n ewyllus da yna, mae yna fwy a fwy o ysgolion cyfrwng Cymraeg yn agor ar hyd a lled Cymru. Felly mae yna gyfle yna i ni wneud yn siŵr bod pob plentyn yn cael y cyfle i ddysgu'r iaith yna. Ac fyddai hynny wrth gwrs yn sicrhau'r iaith ar gyfer y dyfodol. Sioned, fe di dweud wythau amdano ti a am di busnes cadwyn. Wel, Sioned dwi. Wy'n byw yng Nghwm Gwendraeth, mewn pentref o'r enw Bancos Felen. Wy'n briod gyda Galed. Mae gyda ni 4 o blant ac 1 ŵyr bach hefyd. Da ia. A wedyn, wy'n helpu i redeg busnes Cadwyn gyda Hedd Gwynfor. Cafodd Cadwyn ei sefydlu yn 1973 a i ni'n gwerthu nwyddau Cymreig a nwyddau Masnach De hefyd. Da ia. A wedyn, ni yn Steddfod yr Urdd eleni, a dyma yr hanner canfed Steddfod yr Urdd i ni fod yn ddi. Dechreuon ni yn 1974 pan oedd yr Eisteddfod yr Urdd yn Rhyl. A i ni wedi bod bob blwyddyn yna. Bob blwyddyn, A mae'r Gymraeg yn bwysig iawn i ni fel cwmni. I ni'n defnyddio'r Gymraeg bob dydd ar y ffôn, trwy e-bost, a mae popeth i ni'n neud yn gwefan, pob dull marchnata, popeth yn ddwyieithog a defnyddio'r Gymraeg yn gyntaf. Beth ydy cwmni di wedi ei gwneud hyrwyddo'r Gymraeg yn Chymru? Wel, i ni'n gobeithio gyda nwyddau i ni'n gwerthu, i ni'n gallu rhoi unrhyw enwau neu unrhyw negeseuon ar y nwyddau, pren a lleder. So mae hwnna'n golygu bod pobl sy'n â enwau Cymraeg yn gallu cael ei enwau ar pob math o bethau. I ni hefyd yn gwerthu nwyddau fel bagiau gyda negeseuon Cymraeg arnyn nhw. I ni hefyd yn falch bod ni'n gallu gwerthu Tricity cwmni fel Siwr Di Môl, Spirit of 58, a mae negeseuon a sloganau Cymraeg ar y nwyddau hynny hefyd. Mae popeth i ni'n gwerthu y gobeithio yn hyrwyddo yr iaith Gymraeg. Ria, wyt ti'n athraws? Fi'n pennaeth cynorthwyol yn yr ysgol. Beth ydy heriau anasterau with hyrwyddo'r Gymraeg ymhlith bobl ifanc yn Cymru? Personol yn credu'r anawsterau yw ar hyn o bryd y diffyg cyfleoedd sydd gyda pobl Cymru Cymraeg i barhau gyda'r iaith ar ôl iddy'n gadael ysgol, a'r diffyg pwysigrwydd sydd gan yr diffyg pwysigrwydd mae pobl yn meddwl sydd gan yr iaith Gymraeg yn y gymuned, a fi'n credu bod hwnna'n anhawster mawr. Achos os mae pobl yn deall bod pwysigrwydd i'r iaith, bydd ddim angen ei hyrwyddo, achos bydd yn rhywbeth sy'n digwydd yn naturiol. Fi'n credu hefyd bod angen i bawb fod yn gyfrifol am hyrwyddo'r iaith, o athrawon yn ysgol i rieni hefyd hyrwyddo'r iaith adref, hyd yn oed os nad ydynt yn siarad Cymraeg ei hun, ond i egluro i'r plant pa mor bwysig yw i siarad gyda'r iaith. Ond allan yn y gymuned hefyd, mae bod angen i bawb yn y gymuned gweithio tuag at fod yn ddwyieithog yn eu busnesau, yn eu swyddi. Fi'n credu mae lot o bobl yn naill ai cael gwersi Cymraeg iaith cyntaf neu aileth yn yr ysgol, ac wedyn ar ôl nhw adael yr ysgol, dyw'r
trywydd dyw'r iaith yna ddim yn parhau. Felly mae'r sgiliau iaith yn cael ei golli, mae hyder yn y iaith yn cael ei golli, ac wedyn dyna pam wedyn ni'n derfyn i fyny gyda just 2 ar 15% o'r wlad yn gweud bod nhw yn ddwyieithog ac yn gallu medru'r Cymraeg. Ond fi'n credu hwnna yw'r darn allweddol yw cymryd yr iaith o fod yn iaith sy'n cael ei ddefnyddio yn yr ysgol i iaith sy'n cael ei ddefnyddio yn bywyd pob dydd hefyd. Pan o'n i'n ifanc, siarad gyda ffrindiau yn Saesneg oeddwn ni, is i ysgol Gymraeg, siarad yn ffrindiau yn Saesneg, a dim ond ar ôl i ni gadael ysgol a tyfu ac aeddfedu i ni'n deall pa mor bwysig yw i siarad Cymraeg, ac os nad i ni siarad Cymraeg, does neb arall yn mynd i wneud. So mae fe lawr i ni i barhau yr iaith hefyd wedyn. Iolo, beth ydy anasterau a heriau with hibi Gymraeg yn y gweiledd? Yr anawsterau mwyaf ydy hyrwyddo'r Gymraeg yn iaith bob dydd. Trio perswadio bobl i ddefnyddio hi yn ei gwaith, yn ei cartra, yn ei amser adloniant ac yn ymlaen. Gan bod yna gymaint o gelfyddyd arall drwy'r byd i gyd ar yn setiau teledu ni, mae'n anodd iawn gweithio ar gweiddi pobl ifanc yn enwedig i siarad y Gymraeg. Sut dach chi'n meddwl da ni'n medru goresgyn heriau hynny? Tydi yn hawdd, ond mae rhaid i ni bwysleisio addysg drwy gyfrwng y Gymraeg ym mhob ysgol yng Nghymru dwi'n credu, a ceisio cynnig pynciau yn y Gymraeg i bob plentyn os dyn nhw'n dymuno. Dach chi'n meddwl a Llywodraeth Cymru wedi gwneud digon i hywyddo Cymraeg yn Cymru? Mae nhw'n bendant wedi gwneud ymdrach fawr. Mae gen nhw'n darged o hyn a hyn o siaradwyr Cymraeg erbyn 2050. Bendant sicr fel bob dim arall sa'n nhw'n wedi gwneud fo roed mwy o arian tuag ato fo. Ond mae yna ymdrech deg wedi bod yn y blynyddoedd dwytha yma i gynyddu y nifer o siaradwyr Cymraeg. Diolch yn fawr iawn am fod efo fi heddiw.